Kekrek. Pasutri. Pak Udin. Kang Patri. Iya, Kang Patri. Acong econg tentara tuh kayaknya. Eh, kasihan gimana, Dia Bang? doang yang habis menjanda langsung gemuk. Tadi tekanan banget berarti ya. Ramping banget. Ramping banget Orang gue sampai sering lihat dia ada di majalah-majalah. Itu model. Iya, majalah geletak dia tiduran di atas. Kayak orang mati. Di mana ada? Hei! Gembira ria, gembira ria. Ah, komeng kalau nyuruh ya nggak mau siang, nggak mau malam. Contohnya nyuruh ya, mending ada uangnya, lah kagak ada uangnya. Ya Allah, sayang aja gue numpang sama dia. Kalau nggak numpang nggak bakalan gue ngelakuin. Gue kerjain kayak begini, masukin lah. Lu nyemen baru? Nyemen baru dari mana? Itu. Emang ada begitu. Abangnya aja yang kurang hati-hati. Tuh, lihat. Iya. Nggak ada papan kan? Kenapa? Udah apain? Gue mau nyari perut-perut. Aku perut-perut. Itu yang di sawah kemarin. Tutut. Nah, itu. Wah, udah jadi aja lu. Udah jadi dong ya, ilah siapa dulu dong arsitek Adul. Ini bangku gua nih. Iya. Jangan main-main. Kenapa emangnya? Ini bangku peninggalan. Peninggalan siapa? Ini. Sejarah, bersejarah berarti nih. Jadi ada orang bawa bangku ke rumah gua, Heeh. nggak dibawa pulang lagi. Nah, terus Nah, itu namanya peninggalan. Orang piklun. Piklun. Lupa. Itu ketinggalan ya namanya. Ketinggalan. Bang, kerjaan Udah beres, kan? sih ya udah kelar ya ilah. Udah kuat lagi tadi memang reot-reot ini. Pas banget abang bawanya. Siapa dulu udah, cuman ini bang. Apanya? Bahannya ada yang kurang dikit. Apanya maksudnya? Bawahan ini buat alasan ininya. Alasan. Alas bawahnya buat tempat duduknya. Nah, jadi kalau gua duduk masih nyeplos dong. Itu dia. Kalau ngomong berarti lu nggak ahli dong. Ya ahli bang. Lah ini belum kelar. Lah abangnya aja bawanya setengah-setengah. Setengah gimana? Bahannya? Ya kalau orang ahli mah bisa nyari bahan dari mana aja. Ya cuman abangnya gimana dong? Lu mah memang. Kurang ini kurang. Ya tinggal lapisin apa kayak lu pakai apa? Ya nggak ada bahannya mau Ini diapain? ubin kan bisa. Ubin dibuat bahan. Ya, berarti belum kelar juga. Ya dikit lagi kan memang dikit lagi. Waduh. Aduh mana panti saya? Beres kok Lola. Ibu lewat rumput pada mati. Aduh, bong, Kanan bong. kali kalau bahasa kendaraan tonase. Apa kamu suka gitu nih? Iya, daripada suka situ. Mana pantinya? Tuh di atas. Nah, kok di atas sih saya ngambilnya gimana dong? Tulungin ambilin. Apaan? Abang tulungin ambilin. Apaan? Panci. Lu panci. Panci. Gua kirain lu udah masang TV kabel dulu. Gimana pun duka begitu bang. Lah, lu tadi naruh ke sini bisa gimana kadang lu ngambilin gua? Tadi pagi itu mah bang kejadiannya pas saya bisa itu lompat tinggi. Waduh masih pagi lompat. Apa? Ntar kegesek lagi bulan puasa. Emang masih anu bang? Masih Tapi anu. udah bener kan Bang Adul? Iya kelar tenang aja tuh mah. Gembira ria. Mau kemana? Yang lubang-lubangnya udah semuanya dibenerin. Iya. Acong. Maaf, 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 maaf. Ya, maaf, saya minta maaf. Emang dia naruhnya juga agak susah, maaf, maaf. Maaf bu. Maaf. Maaf, Bu. Aduh, Lu lagi palanya dia, lu panci aja bisa lu rapiin. Diketrok ya. Ini. Gratis, nggak usah. Ada yang ada apa lagi? Kerusakan saya. Astagfirullahaladzim. Bagus, Gimana sih Bang Adul bikin saya kesel aja. Ini kan tadi saya cuma minta Bang Adul ini pegangannya nggak ada satu. Terus ini tolong dipegangannya ini dipasangin di sini. Ini kenapa jadi dibolong-bolongin semuanya? Bang Adul, ini kenapa jadi bagian panci saya? Saya dengar tolong bolong-bolongin Ya Allah, pancinya. Bang Adul, tadi Bang Adul bilangnya sanggup bisa. Nah ini gini Assalamualaikum. Enggak lah. Pak Ustadz. Mau beli kolak. Beli kolak. Saya kesel nih Pak Ustadz. Bu, masa panci saya jadi... Kenapa Pak Perhatian, perhatian. Iya, lu pada bolong, masuk gimana itu, Pak? Coba. Ente jelasin deh. Duduk permasalahannya, jangan sampai saya nanya. Udah, nggak usah. Ini Pak Ustadz, jadi saya aja yang jelasin. Tadi kan Kenapa? saya minta tolong sama Bang Adul. Bang Adul tolong dong nih pegangan panci saya copot satu. Terus kata Bang Adul coba lihat Pak gitu. Pas dilihat ini saya minta pasangin ini satu lagi nih pegangan kayak gini. Yang ada katanya udah beres, yang ada dibolong-bolongin nih panci saya masa. Iya nih, dia nih suka berani-beranian orangnya nih. Dia memang begitu, nggak nyanggup, bukannya nyanggup. Lagunya kayak orang Ali, Pak. Kata bahasa populer mah pakar. Dengerin dulu, hadis nih, riwayat Bukhari nih dulu. Innallaha yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutkinahu. Sungguhnya Allah suka sama seseorang yang kalau dia bekerja, ya, kalau dia beramal, kalau dia berbuat, atau mungkin kayak sekarang nih ngebenerin panci, ngebenerin apa kayak ente. Kalau dia tuh kerjanya dengan baik, dengan sempurna, dengan tuntas, sehingga orang tuh seneng sama kerjaan ente. Emang kalau dia nggak bisa, bilang nggak bisa. Lah, Ya, Pak Ustadz. jangan bercanda melulu deh. Iya, Ustadz. Oh, kasihan tuh, di apa kayak kasih kirim ke tukang ini. Udah masak air jangan pakai panci dulu deh. Pakai apaan? Kayak tangan dia juga lebar. Udah ya, selesai dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ya ntar dan. Ada yang lewat Pak Sutri ya Bang? Ya, ah? Pak Sutri yang Pak Sutri. Pak Udin. Bang Patri. Iya Kang Patri. Acong econg tentara tuh kayaknya. Saya kasihan gimana Dia Bang? doang yang habis menjanda langsung gemuk. Tadi yang tekanan banget berarti ya. Ramping banget. Ramping banget Orang gue sampai sering lihat dia ada di majalah-majalah. itu model. Iya, majalah geletak dia tiduran di atas. Kayak orang mati. Di mana ada? Hei! Wah, Dul. Ngomel deh, Dul. Ya, biasa Bang. Hah? Biasa, kayak tadi saya lagi nyari tutut. Tututnya bukan kita kan. Oh. Orang ini jantung pisang. Apa bukan lu? Ini bangku gua ada di sini nih. Gua cari-cariin sampai ke Arab. Oh. Iya, pasti dari Arab. Tahu dari mana Bang? Itu jidatnya pasir mulu. Siapa mau kemarin? Bangku gua. Siapa? Bangku punya siapa sih? Ah, yang mana? Bangku. Ya punya saya. Nah itu kok dia marah? Iya, saya nggak tahu ngambilnya ada di samping rumah orang. Maling abang. Hei! Ngajak ngomong, malah pura-pura ngobrol. Sendok agar. Sendok agar. Gak usah ke sendok, digituin aja tuh, Pak. Ayo, ayo. Ah. Lu saya gimana? Oh iya, Pak. Ini bangku kesayangan saya. Jangan main bawa-bawa aja lu. Hah? Bukan saya. Bukan kamu. Siapa lagi? Ini Lah dia, Pak, itu yang lagi betulin ya, Pak ya? Yang betul ini saya. saya. Lu kamu. Kamu jangan fitnah orang. Tapi yang bawa dia. Tenang. Negosiator PBB. Ini ya. Mau kemana? Ngomong sama orang. Oh, Bapak. Enggak, saya pikir ujung bangku juga. Kan beda. Ya. Begini, Pak, pepatah mengatakan orang sabar jidatnya lebar. Jadi orang sabar, Bapak orang mana? Cibinong kan? Iya. Iya nggak lebar. Nggak jidatnya. lebar, cuman Open cup aja. Gini Pak, memang kalau ini betul baru Bapak. Saya bangku saya dong. Udah pasti ya. Udah pasti kan. Kalau memang Bapak biasanya cocok dan muat. betul. Kalau memang ini punya Bapak, Heeh. Bapak sedangin dulu. Punya Enak. Bapak bukan. Iya. Kalau pas sedang ini bangkunya Bapak dudukin, berarti betul punya Bapak. Nyaman. Iya. Jelas bangku saya. Ya coba aja dulu. Oh, gimana sih ini bangku udah jelas nih bangku saya. Orang saya cari-cariin. Oh. Nah, tadi mandi air kotor, sekarang mandi air bersih. Tur lagi, tur lagi. Puh. Bocah lagunya main petasan di bari. Oh, kayak orang tua aja lu juga bocah. Denger aja. Ada di sana kenceng banget tartor-tartor. Iya, biasa no. Pada main di kali. Dari pagi sampai masih ngurusin perkutut aja. Itu. Iya. Itu orang nggak ada tadi. Iya. Di masjid Pak Ustadz nyariin. Hah? Ini Bang, nih. Buat lebaran, buat beli baju. Emang buat itu buat lebaran? Iya, kumpulin dulu. Nggak basi? Ya bukan begitu maksudnya. Ini Maksudnya kita gimana? kumpulin, kan dapat duitnya tuh. Buat beli lebaran, beli baju lebaran. Nah, ini. Udah mau aja. Ini. Lumayan emang dapat dari ginian. Ya bukan lumayan lagi bang. Sekarang ini kan penyakit buat ngobatin penyakit-penyakit juga. Penyakit apa? Penyakit.